Bonswar, nou bilten pour sa Sanmdi le 5 Zanvye, nou demar nouvel avek gran tit. Enn dan sa de zonm ki ti'n raporte manke, Kenneth Vidot, i ganny retrouve. Swivan rediksyon dan pri karbiran lo laponp isi depi en pe letan, in annan diferan lopinyon parmi manm piblik. Seychelles Enterprise Agency, ESA, in lanse ofisyelman egzakteman 5 mwan apre ki Prezidan Larepiblik ti anons son kreasyon pour ranplas SENPA. Nou al lo bann detay aprezan. Kenneth Vidot, ki enn ant sa de dimoun ki lapolis ti'n raporte manke e ti pe rod li, in ganny retrouve vivan. Vidot, 30 an, ki en zabitan Cascade, ti ganny trouve dan lanmar lot kote semen vizavi bus stop desann kot CCCL Petit Paris ozordi. Dapre manm fanmir, se ti en dimoun ki ti pe pase dan transpor ki ti vwar li dan mangliye e apre i ti enform lafanmir ek lapolis. Nou ava rapel ki se ti le 1 Zanvye ki fanmir Kenneth ti raport li manke. Apremidi, son manman ti koz avek SBC kot i ti eksprim serten fristrasyon avek lafason ki keksoz in deroule. Set isi dan lanmar, lot kote semen vizavi bus stop desann Petit Paris ki Kenneth Vidot ti ganny dekouver. Sa anviron 6 zour apre ki son manman i dir dernyen fwa i ti'n vwar li. Ler nou'n vini, zot dir ti lo en laport fridge, ki ler mwan mon'n vini, mon'n trouv li zot in met li ater. Eski ler zot in vin ranmas li? Ki leta i ti ladan? I vreman kritik. Be ler ou get li, i napa okenn konesans. Prezan sa ki pli fer mal pour mwan, dan sa lanbilans, napa ni en stretcher, zot in anvlop li dan en dra. Tou dimoun ki'n la, dra in desire, si sa piti pa ankor mor, dra in desire, son latet in tap lo sa beton ater, i fer kof. Dapre Madanm Moll, se ti en madanm ki konn zot e osi konn Kenneth ki ti averti zot konmkwa in vwar en dimoun ki kapab li sa ler i ti pe pase dan bis. I dir ki avan sa, ti osi annan dimoun ki ti'n dir zot ki zot ti'n vwar li dan zanmerant CCCL. I dir sa loperasyon pour rod Kenneth i enn ki'n mank kordinasyon. Mont Fleuri i donn en parol, an vil i donn en parol, Anse aux Pins i donn en parol. Parol pa match ek kanmarad. In dir ek mwan koumsa ki zot in anvoy lisyen. Zot in anvoy lisyen. Si merit annan keksoz ki zot in pran pour li, pour li zot konnen kote sa dimoun i ete. Petet si yer, ki ler bann la ti'n fini, zot ti anmenn lisyen. Kekfwa ti ava trouv li yer osi tou. Madanm Moll in osi eksprim dezapwentman avek lafason ki i dir lapolis ti'n tret son garson depi avan menm ki son garson ti'n ganny raporte manke. I dir le 28 Desanm, lapolis ti'n aret son garson lo baz konmkwa i ti'n vol serten keksoz. E lannmen, le 29 Desanm, ler ki ti'n ganny large, ki ti osi dernyen zour ki son manman ti'n vwar li, Kenneth ti'n osi dir zot ki lapolis ti'n bat li. Mon ti'n al Mont Fleuri, mon'n fer lapolis okouran ki zot ti'n bat li. Zot ti'n koz ek mwan, mon ti'n dir zot montre mwan sa bann keksoz ki in pran. Yer osi mon'n ale, mon'n demande, zot pa'n les mwan war. Son leta lespri, son leta lasante, en pti pe avan tou sa la, mannyer ou pou dekrir, mannyer i ti ete? Mon travay Farquhar. Ler mon ti ganny call ek mon fanmir ki ti malad, i ti lopital. Oke, mon'n fer demars, mon ti'n desann le 8 Desanm. Mon kontra pa ti ankor fini, mon'n desann, mon'n vin get li. Ler mon vin get li, i ti lopital. Vreman, dokter ti dir dan son labous, dan son lestoman, in andomaze. I ti pe pran latizann, be ler in sorti, ler in pran son drog, in arete pran son latizann. La, o dernyen moman, sa drog ki in pe pran, in fer li fay. Tar apremidi, Madanm Moll ti anvoy SBC portre son garson kot casualty kot i ti pe resevwar tretman. I ti osi anvoy son portre avan ki i ti tonm dan drog e osi letan apre ki i ti'n al detox. Son mesaz se pour lezot vwar lefe negatif ki drog i anmennen konman en dekourazman pour zot antre ladan. E dan en kominike ki lapolis in anvoye tar apremidi, zot in konfirmen ki Kenneth Vidot in ganny retrouve e i an se moman anba latansyon medikal. Lapolis in osi raporte ki en lanket entern in konmanse, swivan rapor ki Kenneth ti fer avek serten manm son fanmir, konmkwa ki lapolis ti'n bat li apre ki i ti'n ganny arete avek serten propriyete ki i pa ti'n kapab dir kote in gannyen. Sa rapor in fer avek lapolis par son fanmir apre ki Kenneth ti'n raporte manke. Lapolis in egalman dir ki avek sitiasyon kot dimoun pe kontinyelman ganny raporte manke, travay an progre dan revizyon son bann protokol pour pli byen zwenn lekspektasyon tou parti konserne, an relasyon avek lapros lanket e loperasyon resers pour retrouv bann ki ganny raporte manke. Sepandan, lapolis in dir ki resers i ankor pe kontinyen pour rod sa lot zonm, René Desaubin, ki ankor manke, e ki okenn dimoun ki konnen kot René i ete ou ki'n vwar li pour ganny kontak avek kordgard pli pros. I fer en pe letan deza ki pri karbiran in desann lo laponp isi, e swivan sa rediksyon, in annan diferan lopinyon parmi manm piblik. Pa lontan pase, pri pour benzin ek dyezel ti'n sot 19 roupi. Me la, pri sa de prodwi in desann. An se moman, 1 lit benzin dan laponp i kout 17 roupi 18 sou. 1 lit dyezel li, i kout 18 roupi 20 sou. Sa i akoz pri karbiran lo marse aletranze in redwir. In annan diferan lopinyon swivan sa rediksyon pri lo laponp. Ler i desann, i desann par 2 roupi. Ler i monte, i mont par 3, 4 roupi. So, pour nou, nou ti a kontan war stabilite dan pri fuel. Menm si nou dir lemonn ki kontrole bann gran pwisans. Me mon krwar pour dir nou osi Sesel, nou bezwen fer planifikasyon pour nou pli byen adres sa problenm. Ou bezwen adapte, ou kapab fer, ou konpran. Ou napa swa, ou bezwen adapte akoz i annan keksoz ki ou pa kapab sanze. Vreman, so, ou bezwen live with it. La, right now, dan transpor, 500 roupi, ou kapab run mwan, sa kantite marse ou marse ladan, 2 zour, pour mwan pa bokou, ou konpran. Pa plito santi sa lenpak, fransman. So, sa, that's all. Savedir, menm i monte, menm i desann, i pa tro fer diferans, vwala. Wi, mon sanse, mwan. Mon annan loto, konbyen i vye, sa mwan i ekonomi. Pa tou landrwa ki donn parey. I annan ou met 100 roupi, oswa i monte, oswa i desann. Ou pas laba, ou met 100 roupi, i mont pli. Ou pa konnen si pe donn nou ler. Ou ganny mwan. Selman la, konmela, mon pe gete, mon pe met benzin dan mon transpor, mon war pour dir i ase stab. I ase stab. So, mon pou et avan, mon met 100 roupi benzin dan mon loto, i pa pe fer li nanryen. So, mon ti a kontan benzin i reste parey i ete la, i pa pou mont plis ki sa. Lezot ki pa'n koz devan kamera in dir ki zot nepli get pri konbyen i ete akoz sanzman i tro frekan. SEYPEC i dir ki zot napa gran kontrol lo pri karbiran. I annan trwa fakter ki determin son pri isi. Sa i pri ki SEYPEC i aste karbiran avek son fourniser, ki osi depan lo pri to lesanz. I osi annan fre ki SEYPEC i azoute, ki anviron 2 roupi 75 sou, e taks ki gouvernman i mete, ki 8 roupi 59 sou par lit. E vi ki SEYPEC i aste karbiran anviron de fwa par mwan, sa i fer ki i annan sanzman pli frekan dan pri karbiran lo laponp. Seychelles Enterprise Agency, ESA, in lanse ofisyelman pandan en seremoni ki ti fer kot lotel Sunset Glacis yer swar. Nouvo logo e sit web sa lazans ti osi lanse. ESA pe ranplas SENPA ki'n la pandan 14 an e li i pou kapab asiste tou kategori biznes dan pei. Sef Egzekitiv sortan ESA, Manmzel Penny Belmont, ki'n dan sa pozisyon pandan sa dernyen 5 an, i dir ki sa lansman, ki ti osi son dernyen fonksyon ofisyel avek ESA, i son pli gran lakonplisman. Sa seremoni ti deroul dan prezans Vis Prezidan Vincent Meriton, lezot o zofisye gouvernman, reprezantan bann lenstitisyon finansyel, bann partner e staff ESA. Enterprise Seychelles Agency, ESA, ti vin an fors le 4 Out lannen pase, apre ki Prezidan Larepiblik ti'n aboli lalwa SENPA, Small Enterprise Promotion Agency. SENPA ti vin an fors an 2004, e pandan 14 an, in sa lorganizasyon prensipal ki'n promouvwar e finans bann pti biznes dan pei, sirtou bann kot lakour. Kontrerman avek SENPA, ESA li pou kapab asiste tou groser e tou kategori biznes dan pei, ziska sa ki fer en maksimonm 25 milyon roupi par an. Bann biznes ki avan ti ganny asiste par Board Lenvestisman Sesel, SIB. En nouvo lazans, en nouvo fason fer keksoz, nouvo loportinite e osi en one-stop shop. Annefe, sa ki pe arive aswar la tanto, sa mon pli gran lakonplisman. Depi ler mon'n ariv kot SENPA, depi ler mon'n pran sa pos, ti mon rev pour mon vwar pour dir en lazans ki kapab anmas tou lezot biznes, pa selman serten pti biznes. Avan nou ti fer zis kot lakour, me la prezan la, nenport ki dimoun ki anvi ganny en led, ki bezwen, ki annan kestyon, ki bezwen lasistans, i kapab vin kot ESA. E pour mwan sa i en keksoz fantastik. E i tonm byen, i tonm en zour kot mon pe al pran en lot pos, pour CEO bann zenn, e bann zenn osi i bezwen led kot antreprener i konsernen. So pour mwan sa 6 an in en leson. Mon'n pas dan en ledikasyon pour mwan aprann, pour mon kapab ed sa bann kot mon pe ale. Se sekreter prensipal pour Departman Lendistri ek Devlopman Lantreprenarya, Msye Roger Toussaint, ki ti ganny loner pour devwal logo ek website SA, dan prezans Vis Prezidan Vincent Meriton, lezot zofisye gouvernman, chairman e manm board SA, reprezantan bann lenstitisyon finansyel, lezot partner e staff SA. Nou ti pou lans li avan Nwel. Me avek sa aktivite Nwel, nou dir pou perdi son lanpler. So nou dir, akoz nou pa konmans en nouvo lannen, new agency, new fason fer keksoz, new savoir-faire, Zanvye. Me apre mwan, 2 zour pase, mon'n ganny ofer pour mwan bouze, pour mwan al ed en lot landrwa, oubyen travay ek en lot group dimoun. E mon'n aksepte. E mon happy, at least nou'n fini prepar sa travay, sa groundwork, pour sa lot dimoun ki pe vini, e nou bezwen annan en kontinyasyon. Mon konsey se, i bezwen en dimoun ki ekoute. Akoz piblik i annan diferan kalite dimoun dan lavi, ekoute e partaze. Pli bon keksoz ki ou kapab donn lezot dimoun, se ler ou partaz sa ki ou annan. E mwan mon ale avek en laglwar pour dir tou sa ki mon'n kapab, pas ek mon travayer, ki zot in kapab aprann avek mwan, e mwan mon'n aprann avek zot, zot in kontan. Dan son ladres, Chairman Board SA, Madanm Marie-Céline Zialor, ti koz lo stratezi sa lazans pour sa prosen 3 an, kot zot pe met lanfaz lo kat pilye. Already been collected, but also collect some new ones to make better decisions. Second pillar, quality and equity focus. I know quality is a buzzword. SA i annan 38 staff. E Manmzel Belmont i dir ki tou zot staff in kontribye pour prepar zot stratezi. Nou'n gade kote nou defayans i ete konman SENPA, kwa ki nou ti bezwen aranze pour nou avanse, e nou'n tonm lo kat keksoz. Nou premye, sete lenformasyon. Data information, ki kalite biznes ki annan out there, lekel ki annan, konbyen dimoun ou annan, e ki ou turnover, sa ki ti pli enportan pour nou, sa premye data. Dezyenm, se talan. Dimoun ki dan travay dan SENPA, zot annan diferan talan. E sak dimoun i vin ek son kalite bout. Me pour nou, ti lenportans ki nou tenir sa bann talan e osi azout lezot bann sekter ki nou ti napa. Ok. Nou trwazyenm se training. Ou bezwen donn lenformasyon dimoun, ou bezwen train dimoun. Dan biznes, dan travay, capacity building, i enportan ki ou ti donn sa training bann dimoun pour reste. Vis Prezidan Vincent Meriton in felisit SENPA pour tou son bann lakonplisman, sirtou travay dir ki dir Manmzel Belmont e son lekip in akonpli ziska la avek lansman SA, e in osi annan bann mo lankourazman pour SA konman sa nouvo lazans ki pou asiste bann biznes an zeneral dan pei. E mon reste emerveye toultan par lefe ki son lekip i travay ziska tar dan lannwit pour fer keksoz marse. Deryer sa, i osi annan sa ki zot apel en seed capital, en loan ki pou ed bann pti biznes ki pe al demare, oubyen bann ki annan mwens ki 3 an depi ki zot in lanse. Sa kategori biznes pou kapab ganny ziska 50 000 roupi konman loan. Prezidan Lalyans Seselwa, Msye Patrick Pillay, in anvoy en mesaz pour tou Seselwa. Dan son mesaz, i dir ki la ki festivite in fini, i le swete ki sa 12 mwan ki pe vini i a en letan prodiktif. Sa lannen ki la i sertennman pa enn ki pou fasil, me bann defi pou sirmonte. I demann nou pour pran sak zour avek bokou swen e mazinen ki nenport kwa ki nou fer pou annan en lenpak lo nou lavenir. Konman en nasyon, nou ganny rekonnet pour nou abilite pour pran keksoz an men, nou fleksibilite pou itil pour nou pandan sa lannen. Nou bezwen reste vizilan a bann danze ki pou kapab afekte nou souvrennte. Pour terminen, Msye Pillay i demann Seselwa pour ini ansanm e zwenn lanmen pour fer Sesel briye atraver nou travay ek nou dilizans e annou annan lezot a ker. Dan ankor en pti moman, lo kote enternasyonal, en ton rouz ki'n vann pour 3.1 milyon dolar. Dan sports, klib judo elit pe target partisip dan en tournwa enternasyonal sa lannen. Lo kote sports nasyonal, klib judo elit pe target partisip dan en tournwa enternasyonal sa lannen pour donn son bann judoka leksperyans konpetisyon o nivo. Akote sa, sa klib ki baze Roche Caiman, i osi annan en progranm sarze lo kote lokal. Klib Judo Elite in dekrir lannen 2018 konman enn ki'n ase satisfezan, menm si ti kapab pli meyer. Resaman, sa klib judo ti rekonpans son bann meyer judoka pour lannen 2018. Klib Judo Elite i parmi bann klib ki baze Mahé e okour en lannen zot byensir annan zot progranm aktivite. Parmi bann aktivite ki sa klib ki baze Roche Caiman e ki anba direktiv lantrener Francis Labrosse i organize, i zot konpetisyon anyel kot la tou lezot klib dan pei i partisipe. Akote sa, Klib Elite tou le lannen i fer nesesite pour partisip dan en konpetisyon rezyonal, ki swa Moris ou menm La Réunion. Resaman ti lokazyon pour Klib Elite rekonpans son bann judoka apre en lannen travay dir. La ti annan plizyer rekonpans dan diferan kategori pour bann judoka garson e fiy. Fabrice Mélanie e Sonia Marie ti le de meyer kot i konsern aler e prezan kot bann sesyon lantrennman. Nikita Adela e Alexander Kilendo ti le de judoka ki'n montre plis amelyorasyon okour lannen 2018. Pour meyer lakonplisman, ti al pour Chivel Albert e Cristiano Bijou. E pri pour meyer judoka an zeneral sa klib pour 2018 ti ranporte par Sonia Marie pour bann fiy. E pour bann garson, sa pri ti al pour zenn Ricam Jani. Mon'n travay tre dir e mon kontan. Mon remersye mon manman e mon remersye mon coach ki touzour la dan mon kote. Osi mon remersye mon fanmir. Konman en paran, mon vreman santi mon vreman, vreman zwaye, sirtou pour Ricam ki en zanfan vreman timid. Mon pa ti ekspekte fransman, in fer byen. E mon vreman apresye, mon remersye Sensei Francis e tou an zeneral ki'n ed li dan en fason ki'n ariv kot i ete ozordi, e mon fanmir antye. Responsab e lantrener klib Judo Elite, Francis Labrosse, ki byensir en ansyen judoka li menm, 2018 ti enn kot zot in ase satisfe avek deroulman sa klib, menm si zot krwar ti kapab pli meyer. Mon satisfe avek sa ki atlet i fer. Me selman mon krwar sa i bann pa pour lefitir. Nou pran tou le lannen en pa pour nou amelyore. Nou pa'n achieve li konpletman akoz ou konnen pour fer en progranm bezwen en pe sipor par deryer. Me selman so far mon satisfe. Si mon ti ganny sa ki nou ti merit gannyen, mon krwar nou ti fer en pti pe pli byen. Pour sa lannen 2019, klib Judo Elite ki baze Roche Caiman pe target fer pli byen. Toulezan nou annan nouvo proze nou, ki nou met an plas. Nou proze ki tou bann manrmay, nou plan ki tou bann manrmay dan klib i fer en konpetisyon enternasyonal. Konpran, sa i nou plan. Mon krwar si finansman i tonm dan nou kote, nou materyalize ek bann sipor ki nou kapab gannyen ek bann paran, bann sponsor, mon krwar nou pou fer li ase byen. E se avek sa nouvel sport ki nou ariv a lafen sa bilten, me avan sa nou revwar bann gran tit. Enn dan sa de zonm ki ti'n raporte manke, Kenneth Vidot, i ganny retrouve. Swivan rediksyon dan pri karbiran lo laponp isi depi en pe letan, in annan diferan lopinyon parmi piblik. Seychelles Enterprise Agency, SEA, in lanse ofisyelman egzakteman 5 mwan apre ki Prezidan Larepiblik ti anons son kreasyon pour ranplas SENPA. Vwala, se avek sa ki nou ariv a lafen sa bilten. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.